Bir saniye. 지금 보여. 한국어야. 어, 잠깐만요. 이거 해야겠다. 좀 보여주면서 이렇게 그리면서 좀 해볼게요. 아주 최신식이죠. Ben de çizerek göstereceğim diyor. Şu an Cun'un ilk defa denediği bir yöntem. Yani aynı zamanda tabletle çizmeye çalışıyor bilgisayarla göstererek. 원래는 우리가 그 세팅하고 가려면은 포인트가 250만 있어야 되잖아요. İlk olarak eğer Sales'e gitmek istiyorsak bizim sağ kolumuzun 2,5 milyon, sol kolumuzun 2,5 milyon 15 gün içerisinde olması gerekiyor. 그쵸. 세세미 가는 거는 이제 똑같이 150만이고. Semisalis Master'lığa gidilmesi durumunda da yine 1 ile 15 ya da 16 ile 31 gibi dilimlerde bir kolumuz 1,5, diğer kolumuzun 1,5 olması gerekiyor. 자, 근데 다이아 가려면 세일즈 마스터가 2명 있어야 되죠. Ve Diamond'a gitmemiz gerektiğinde de sağ kolda 2 Sales, sol kolda 2 Sales olması gerekiyor. 이때부터는 포인트로 갈 수 있는 게 아니죠. 직급자가 있어야지 갈 수 있는 거죠. Yani Diamond'dan itibaren sadece puanla değil kariyerle de gider. Yani altınızdan kariyer çıkması gerekiyor ki üst kariyere ulaşın. 근데 우리가 보통 알고 있는 게 다이아는 70만 포인트가 있어야 된다고 생각을 하죠. Pony Point'ı. 다이아 잠깐만. 다이아는 150만이지. 다이아는 150만이죠. Ve biz Diamond'lığa gitmemiz gerektiğinde kişisel puanımızın 1,5 milyon, minimum 1,5 milyon olması gerektiğini kural gereği biliyoruz. 근데 이제 이 조건이 있잖아요. 저희가 그 설명했던 그 조건. 그 조건대로 하면은 꼭 150만 포인트가 아니더라도 이 다이아가 70만 포인트이더라도 전달에 이 포인트의 두 배, 140만 포인트를 소실적에서 그 있었다면은 요 다이아가 갈 수 있는 이 포인트 요걸 인정을 해준다는 거죠. Ama biraz önce öğrendiğimiz ikinci alternatif duruma göre kişisel puanınızın 700 olması durumunda sizler Diamond Master'la meydan okuma kararı aldıysanız o zaman kişisel puanınızın 700 kalması ve onu 1,5 milyona taşımamanız gerektiği durumda bir önceki ayda zayıf kolunuzda toplam 1.400.000 puan çıkması durumunda sizin kişiseliniz 700 olduğu halde Diamond'a gidebilirsiniz. Bunu mesela örnekle anlatacağım. 오빠가 내가 예를 들게 날짜가. Mesela ben 1-15 Haziran'da Diamond'a gitmek istiyorum ama şu an Sales olduğum için kişisel puanım 700 bin. Bu böyle olduğu durumda kişisel puanımı ben bir ayın 1-15'ine kadar, Haziran 1-15'e kadar 1,5 milyona yükseltemem. Ama benim alt ekibimde çok fazla tüketici varsa o zaman ben 1 Mayıs ile 31 Mayıs arasında toplam alt ekip sağ ve sağ kol toplam alt ekip puanına sol kol toplam alt ekip puanına bakıyorum. Orada zayıf kol eğer minimum 400 ise 1.400.000 ise o zaman ben kişisel puanım 700 olduğu halde 1,5 milyon olması gereken Diamond Master hedefine ulaşabilirim. Yani ben Haziran'da gideceksem o zaman Mayıs'ın toplamına bakmam gerekiyor diye düşünebilirsiniz. Bir önceki ayın toplam satışında minimum koldaki puan önemli. Okey. Sorma. 그래서 어쨌든 이거는 있잖아요. 그 두 배라고 생각하시면 되거든요. 전화의 소실적이 두 배라고. 그러니까 다시 이거 보여줄게요. Hı. Yani mesela kişisel puanınız 700 bin puansa basit bir mantıkla kişisel puanım 700 ise bir sonraki kariyere ulaşmak için zayıf kolumun bir ay boyunca 700'ün iki katı 1.400.000 olması gerekiyor. Hep 2 ile çarpılmış şekilde ilerliyor zaten gördüyseniz. 그래서 이거는 좀 더 보시는 걸로 알고 제가 지금 또 개보도를 해야 돼가지고 이거는 일단은 끝낼게요. Tabii ki hani burada da görebilirsiniz. Kısaca mesela 1,5 milyon olması gerekirken eğer kişisel puanınız 1,5 milyon değilse bir önceki ay toplam satış minimumda 3 milyon. 2.400.000 olması gerekirken değilse bir önceki ay 4.800.000. Hani bu konunun açıklaması bu şekilde. Yine hani sponsorlarınızla sorabilirsiniz. Cun'un başka bir konuya geçmesi gerekiyormuş. Okey hoppa. 이제 제일 중요한 거 개보도 할 거예요. Şimdi kol haritası ile ilgili bir eğitim.
개보도가 사실 제일 중요한 거 아시죠? kol haritasının oldukça önemli olduğunu biliyorsunuzdur. 요 개보도 잘 짜면은 임페리얼 가는 게 정말 빨라지고 개보도 잘 못 짜면은 임페리얼 가는 거 정말 쉽지가 않아요. Eğer kol haritasını başından itibaren oldukça hatasız şekilde oluşturursanız İmperial'e gitmek bir o kadar kolayken hatalı bir kol haritasında İmperial'e gitmek bir o kadar zorlaşır. 우리가 벤이 있고 내가 있고 우리가 좌우를 가입시키는 거죠. Bizler kendimizden başladıktan sonrasında sağ ve sol gruplarımızı oluşturuyoruz. 우리가 먼저 왼쪽부터 가입을 시킬 수 있죠. Siz üye olduktan sonra yaptığınız ilk üye sistemde otomatik olarak sol tarafınıza atanır. 그죠? 내가 오른쪽 먼저 가입시키고 싶어도 못하는 거 아시죠? 왼쪽부터 가입되죠? Yani sağınıza birinizi ilk başta sağına birinizi kaydetmek isteseniz de bunu yapamazsınız. Çünkü sistem ilk kişiyi sola atlayacaktır. 자, 우리는 수당을 받으려면 내 왼쪽에 사람이 있어야 되고 내 오른쪽에 당연히 사람이 있어야지 그분들이 또 포인트가 있어야지 돈을 받는 조건인 거잖아요, 이게. Tabii ki bizler bu işten para kazanmak istiyorsak sağ grubumuzda, sol grubumuzda kişiler olmalı. Bunların bir alışverişi olmalı ki bu gelir mantığı oluşsun. 처음에 그런 분들이 있거든요. 아, 나 진짜 사람 많이 한다고. 애터미 대박이라고. 자기가 사람 많이 가입시키겠다고 하시는 분들이 있어요. Tabii ki bu işi yani atomiyi öğrendikten sonra bir anda çok fazla kişiyi üye yapan, çok fazla çevresi olduğundan dolayı atominin kolay olduğunu ve bir anda çok fazla kişi üye yapabileceğini düşünen kişiler de var. 그런 분들이 막 자기가 아는 사람을 뭐 자기가 아는 사람인데 뭐 A의 우측에도 넣어주고 뭐 C의 우측에도 넣어주고 B의 양쪽에도 다 넣어주고 막 그런 분들이 있더라고요. Tabii ki çok fazla kişiyi tanıdığı için A'nın sağ tarafına da sol tarafına da kendi tanıdığı kişileri koyan, yine B'nin sağ tarafına da sol tarafına da kendi tanıdığı kişileri koyan kişiler de var. 그런 분들을 봤거든요. 자기는 뭐 아는 사람이 100명이 넘는데요. 그래가지고 막 자기 왼쪽 오른쪽에 막 이런 식으로 이 사람도 돈 벌게 해주고 저 사람도 돈 벌게 해주고 그러시는 분들이 있더라고요. 근데 그렇게 하면 안 돼요. Tabii ki kendisi çok fazla kişiyi tanıdığından dolayı yaptığı her üyenin sağına soluna üyeler yaparak o kişilerin de hızlıca para kazanması gereken oluşumu hani oluşturan onların hani diyelim A ya da B kişinin tanımadığı halde onların sağ ve sol konularını yapan kişiler de var. Bu oldukça büyük bir hata ve kesinlikle yapılmamalı. 뭐 A가 고마워할 것 같으세요? 뭐 B가 고마워할 것 같으세요? 절대 고마워 안 해요. Tabii ki siz böyle yaptığınız için yani A'nın sağına da soluna da üye koyup B'nin sağına da soluna üye koyduğunuzda bunlar size minnettar olacak gibi mi duruyor? Kesinlikle olmayacaklar. 당연한 거라고 생각하고 이 저한테 계속 얘기할 거예요. 더 많이 가입시키라고. Ama bunu böyle bir durumla karşılaştıktan sonra sürekli olarak sizlere daha fazla insanı üye yapmanız için talepte bulunacaklar. 그래서 처음에는요, 사람 가입시킬 때 반드시 스폰서랑 상담하셔야 돼요, 상담. Bu yüzden kesinlikle başlardaysanız birilerini üye yaptığınızda sürekli sponsorunuza danışmalısınız. 내가 가입시킬 사람이 있는데 이 사람이 뭐 직업이 이런 거고 이 사람 그리고 성격이 어떻고 그리고 뭐 애터미를 하고 싶은 의지가 있는지 이런 거를 다 스폰서랑 상담을 하는 거예요. Ben birini üye yapacağım. O kişinin mesleği bu, yaşı bu, benimle bağlantısı bu, ya da işte nerede yaşıyorsa bunlar gibi aslında özellikleri göz önüne alarak danışıp böyle üye yapmalısınız. 그걸 다 하고 나서 이제 가입을 시키는 거죠. 다시 말해줘, 오빠. 그럼 하고 나서 이제 가입을 시키는 거죠. Ama daha tabii ki bunu danıştıktan sonrasında aslında üyelik işlemi gerçekleştirilmeli. 그래서 이 계보도는 진짜 처음에 잘 그 가입을 시켜야 되거든요. Ama bu iş yani bu baştan itibaren yani bu işe başladığınız andan itibaren kol haritası bu şekilde özenle, titizlikle çizilmeli. 진짜 아무 데나 막 사람들을 가입시키면 안 된다는 거예요. Yani gelişi güzel birilerini kol haritanıza ekleyemezsiniz. 자, 일단 성격은 다 비슷하게 해야죠. 뭐냐면은 제가 예를 들어가지고 A에다가 내 언니를 가입을 시켰어요. 근데 이 C에다가 당연히 이제 언니의 뭐 가족, 뭐 엄마, 뭐 C가 엄마, 여기는 언니, 엄마 뭐 이런 식으로 가입시켜야 되는데 뭐 예를 들어서 B에 뭐 아빠를 가입시켰어요. 가족이 이렇게 떨어지면 안 되는 거죠. İlk baştaki en temel aslında yapılacak bir kol haritasındaki en temel davranış. Diyelim A kişisi sizin ablanız.
Bu yüzden A kişisinin altına sizin işte annenizi ya da ablanızla bağlantılı olan kişileri eklemeniz. Yani ailenizdeki kişilerin ve ailenizdeki kişilerin bağlantıları eklenmesi gerekirken A tarafına ablanız üye yapmışken gidip de B'ye babanız üye yapamazsınız. Bağlantılı olan kişileri ayrı kollara koyamazsınız. 뭐 예를 들어가지고 내가 A랑 C랑 B랑 이렇게 가입을 시켰는데 C도 내 친구, 근데 C랑 B랑 아는 친구예요. 그러면은 이 순간 이 둘은 계속 경쟁을 할 거란 말이에요. 사람을 데리고 올 때마다. Yani diyelim A'yı üye yaptıktan sonra onun altına gittiniz C'yi yaptınız. C de sizin bir arkadaşınız diyelim. Daha sonrasında sağınıza da B'yi yaptınız. B de sizin arkadaşınız olsun. C ile B kişisi yine birbirini tanıyorsa, sizin arkadaşınız olmasına rağmen birbirini tanıyorsa yine onlar da aynı kolda yer alması gerekiyor. Çünkü ayrı kollara düştükleri andan itibaren her yeni biri eklendiğinde sürekli rekabet içerisinde olacaklar ve bir huzursuz ortam yaratılmış olacak. 그러면 어떻게 했냐면은 내 오른쪽에는 내 직장 다녔던 동료들, 그 내 왼쪽에는 내 그냥 친구들. 직장 동료들이랑 친구들은 다 모르는 사이거든요. Benim durumumda ne yaptım derseniz sağ tarafıma iş yerinden arkadaşlarımı ekledim. Diğer tarafıma ise iş yerinden olmayan normal hayattaki arkadaşlarımı ekledim. Zaten normal arkadaşlarımla iş arkadaşlarım birbirini kesinlikle tanımayan insanlardı. 이런 식으로 성격을 나눠가지고 반드시 가입을 시켜야 되고요. 물론 이게 안 됐을 수도 있어요. Daha sonrasında arkadaşlarımın ailemi bir tarafa eklemişken aslında böyle bir ayrım yapılması gerekiyor. Tabii ki böyle ayrım yaptınız diye her şey mükemmel ilerlemeyebilir. 아무튼 간에 요 성격대로 이렇게 우리가 그룹을 나눠가지고 꼭 가입을 시켜야지 나중에 서로 가입을 시켰을 때 싸움이 안 나요. Ama bizim işimiz temel olarak bu ayrımı yapmak veya bağlantılı olan kişileri bir arada tutmak ki temel iyi otursun. Daha sonrasında ilerlediğinde bu insanlar herhangi bir rekabete, herhangi bir kıskançlığa elverişli bir ortamda bulunmasın ve bizim iş yapma ortamımız rahat olsun. 우리 파트너들 중에서 이런 분들이 있어요. 아, 내가 뭐 여기 아들 가입시키고 여기는 뭐 내 친구 가입시키고 사람을 가입을 시키는데 내 아들 사업 안 하거든요. 근데 요 아들 왼쪽 오른쪽에 내가 아는 사람들 다 가입시켜요. Tabii ki böyle durumlar da mevcut da var. Diyelim ben ki üye oldum. Daha sonrasında sağıma arkadaşımı üye yapıyorum. Soluma oğlumu üye yapıyorum. Yine benim tanıdığım çok kişi olduğundan dolayı oğlumun sağına da oğlumun soluna da yine benim tanıdıklarımı yerleştiriyorum. 아들 사업 안 하는데 왼쪽 오른쪽 왜 키우는지 아시죠? 아, 내 가족이니까 너무 소중하니까 내 아들 돈 벌게 해줬으면 좋겠어. 내 아들 나중에 사업할 것 같아. 이 생각을 하시는 분들이 있거든요. Tabii ki bu kendi oğlunun sağına ve soluna böyle üyeleri yerleştirmesinin sebebi hem oğluna para kazandırmak hem de onun aslında aileden biri olduğu için onun da para kazanmasını sağlamak ve ileride onun atomi yapma ihtimaline karşı halihazırda bir hani şey oluşturmak, mevcut bir durum oluşturmak. 이렇게는요, 진짜로 이거 어느 라인이 될진 모르겠지만 메인 라인이 저희가 있을 거 a니에요. 저희가 항상 메인 라인을 사실은 그 생각하고 사업을 해야 된단 말이죠. Tabii ki bizler bu işi ilerleyen safhalarda düşündüğümüzde, geleceği düşündüğümüzde yapmamız gereken şey aslında ana kol oluşturmak. Yani her kol değil ana kolu düşündüğümüzde illaki burada da bir ana kol oluşacaktır. Sağ sol bilemeyiz ama bir ana kol oluşacaktır. 아들이 사업 안 하는데 요 3번, 4번에 달린 사람들, 뭐 이 라인이 더 커졌어요, 만약에. 그럼 이 사람들은 진짜 외로운 싸움이 되는 거예요. 삼 사이를 일한다고? 요 3번, 4번은 만약에 아들의 왼쪽이 커졌어. 그럼 요 3번, 4번은 외로운 싸움이 시작되는 거라고. Diyelim oğlunun solu bir 2 3 yani 1 2 ve 5 6 gerçekten sıkı çalışan insanlar olduğundan dolayı o kol çok fazla büyüdüğünü düşünün. Böyle olduğu durumda sağ 3 ve 4 numaralı kişiler oldukça yalnız bir ortam içerisinde bu işi yürütmeye için çabalayan insanlar olacaklardır. 왜냐면은 아들이 사업 안 하는데 여러분, 요 아래 있는 사람들 피해 보는 거잖아요. Tabii ki bunun sebebi ise yani 3 ile 4'ün zarar görmesinin en büyük nedeni zaten onun direkt üstünde bulunan o hani oğlu olan kişi sponsor bu işi zaten yapmıyor. 그래서 절대로 사업 안 하는 사람 있죠. 그 사람들 돈 되게 해주지 마세요. Bu yüzden eğer kişi kendi çalışmıyorsa, kendi hareket etmiyorsa, bu işi yapmıyorsa kesinlikle o kişinin para kazanması için sağını solunu yapmayın. 제가 있고 아들이 있고 요 아들의 뭐
왼쪽에 뭐 A를 가입을 시켰고 그다음에 뭐 M1 있다고 치고 B 뭐 이렇게 했어요. 근데 이 아들이 사업을 안 하는데 내가 아는 사람을 여기를 막 작은 A, 뭐 작은 B, 뭐 작은 C 뭐 이런 식으로 계속 가입을 시키면 이런 식으로 hamen 절대 안 된다는 거죠. 결국엔 나중에 이 라인은 붕괴돼요. Hı. Yani demek istediğim şey siz üye olduktan sonra direkt diyelim oğlunuzu üye yapıp oğlunuzun iş yapmadığı durumda soluna A, M1 veya B'yi koyduğunuzu sağ tarafa da küçük A, küçük B ve küçük C'yi koyduğunuzu üye yaptığınızı düşünün. Böyle olduğu durumda bir kol kesinlikle boşa gidecektir. Bir kol kesinlikle dağılacaktır. Çünkü üstteki bulunan bizzat bulunan kişi bu işi yapmayan biri. 이 만약에 얘네가 여기 가입이 된 게 아니고 여기 A, B, C 뭐 이런 식으로 왔었으면은 누가 좋아요? 이 사람들 다 좋은 거예요. Hı. Ama diyelim buradaki küçük A, B ve C'ler oğlanın sağ tarafında olmasındansa sol tarafında olup böyle A, M1 ve B'nin altında olsalardı bu sefer bütün herkes için mükemmel bir şekilde PV akışı gerçekleşecekti. 이 메인 라인은 점점 강해지는 거고요. Böyle olduğu durumda ana hat oldukça güçlenecekti. 근데 내가 아들 사업도 안 하는데 여기 라인 키운다고 괜히 여기 사람들도 피해보게 하고 여기 사람들도 더 성장하고 더 커질 수 있는데 그걸 방해하는 거죠. Ama ben ne yaptım? Ve oğlum daha hızlı para kazansın diye sağına da soluna da kendi tanıdığım üyeleri yaptıysam bir taraf illaki zarar görecekti. Diğer taraf güçlendiğinde ve diğer tarafında aslında hiçbir işine yaramayıp o taraf çökecektir. Ama hepsi alt alta olsaydı bu sefer gayet puan paylaşımından oldukça güçlü bir grup oluşabilirdi. 그리고 이게 만약에 내가 아들 사업 안 하는데 막 이런 식으로 라인 키우잖아요. 그러면은 어떻게 되는지 아세요, 나중에? Ha, diyelim oğlunuz veya hani herhangi bir tanıdığınız iş yapmadığı durumda onu üye yapıp sağ ve sol kolunu desteklediniz. Daha sonrasında ne durum çıktı, hani ne durumla karşılaşacağınızı biliyor musunuz? 내 아래 파트너들이 이걸 복제해서 똑같이 해. 내 아래 아들 키워, 또 딸 키워. 가족들 사업 안 하는데 다 키워, 라인. Bundan sonrasında böyle yapıldığı durumda en tehlikeli olan kopyalama gerçekleşecektir. Çoğaltma gerçekleşecektir. Siz böyle yaptığınız için sizin partnerleriniz de akrabasını, kızını vesaire birilerini kaydedip onların da sağına soluna üyeler yapacaktır. 이 나쁜 행동이 복제가 된다는 거예요. Yani böyle bir kötü aslında hani kural dışı olan hareket süresizce bu kopyalanacaktır. 이 나쁜 게 복제가 되는 순간부터 내 그룹 안에서 많은 사람들이 이렇게 하는 순간부터 성장도 안 되고 진짜 애터미 사업이 어느 순간부터 이 그룹이 다 붕괴가 돼요. Böyle kötü bir hareketin kopyalanması durumunda kişi sayısı artıyor gibi ya da insanlar çoğalıyor gibi gözükse de böyle farklı kollu sürekli çalışmayan insanların altında kollar oluşacak ve bu şekilde devam ettiğinde de kesinlikle çöken gruplar olacak. 애터미가 결국에는 내가 두 주를 하는 사업인데, 그쵸? Hı. Bizim aslında atomi sonuç olarak en temel yapıda binary bir sistem, ikili bir sistem. 우리가 이렇게 내려야 돼요, 사람을. Bu yüzden biz insanları aslında şekilde görüldüğü gibi yapmamız gerekiyor. 이게 가장 이상적인 바이너리 구조예요. Yani bu en temel, en normal olması gereken bir binary oluşum sistemi. 이렇게 해야지 많은 사람들이 결국 한쪽 그룹이 강해져가지고 나중에 사업을 할 가능성이 높아지는 거거든요. Siz ancak böyle bir koldan ilerleyip böyle hatlar oluşturduğunuzda ancak bir kişi benim zaten bir kolum güçlü, ben de diğer kolumda çalışıp yapayım, ben de bu işi yapayım diye düşünür ve harekete geçer. 사업을 하다가 내가 이렇게 사람을 내리다가 A가 야, 이게 뭐야? 한쪽 라인에 사람이 너무 많아졌네. 나 너무 하고 싶다. 그래서 나한테 예를 들어가지고 너가 아는 사람 좀 가입시켜줘. 하면 여러분이 가입시켜야 될까요? 안 가입시켜야 될까요? 가입시키면 안 돼요. Diyelim sizler bu şekilde çok normal olan bir binary'de insanları böyle bir koldan üye yaparak ilerlediğiniz durumda A denen kişisi kendi kol haritasına girdi ve gördü ki bir kolunda üye sayı yani üyeler var. O zaman ben de bu işi yapmak istiyorum. Ben de bunun için ne yapabilirim deyip sizle iletişime geçip ben de bu işi yapmak istiyorum. Benim soluma üye yaptığın gibi benim sağıma da üyeler yap derse ne demeniz gerekiyor? Kesinlikle böyle bir şey yapmamalısınız. 왜냐면요, 여러분, A가 준비가 안 돼 있는데 내가 만약에 내가 아는 사람 B를 소개해 주겠다고 생각을 해볼게요. 여기다가 우측에다 만약에 달았다고 생각해 볼게요.
A 그러면은 kişi 여러분은 이 라인도 해야 되고요. 이 B도 내가 데리고 왔으니까 이 B도 도와줘야 되거든요. 그러면은 진짜 힘들어지는 거예요. Diğer A kişisi daha bu işe başlamamış, daha bu işte ilerlememiş olduğu halde daha ilk aşamadayken siz A kişisinin zaten mevcutta sol koluna üyeler yerleştirmiş. A'nın ısrarıyla da B kişisi, sizin tanıdığınız olan B kişisini A'nın sağına yerleştirdiğiniz durumda bu sefer kendi sağ kolunuzu, kendi sol kolunuzu aynı zamanda B'nin olduğu yani A'nın sağ kolunu yönetmeniz gerekecektir. Bu da oldukça işinizi zorlaştıracak ve yavaşlatacaktır. 그래서 내가 아는 인맥을 넣는 게 아니고 이 A가 만약에 사업을 하겠다고 하면은 이 A의 인맥을 찾아가지고 이런 식으로 펼쳐줘야 돼요, 라인을. A kişisi gelip de bu işi yapmak istediğini ve sağına da üyeler eklemek istediğini söylediğinde yapmanız gereken o kişiyle birlikte isim listesi oluşturarak o kişinin tanıdıklarını yapmaya çalışmak. O A kişisinin tanıdıklarını kendi sağına eklemeye çalışmalısınız. Kendi tanıdığınızı değil. 이런 식으로 우리가 라인을 펼쳐야 되는 거지. 이 사람 될 것 같은데 하면서 이 사람도 내가 오른쪽도 사람 넣어주고 뭐 사람 넣어주고 사람 넣어주고 사람 넣어주고 사람 넣어주고 사람 넣어주고 이런 식으로 하면 절대 안 된다는 거. 이렇게 하면은 애텀이 성공 못하고 나만 힘들어지고 라인 나중에 정말 엉망이에요. Bizim yapmamız gereken aslında biraz önce dediğimiz yöntemi uygulamak. Bu yoksa diyelim A denen kişisi ben de çalışacağım deyip onu sağlıyor yaptığınızı. İşte ben de üstteki de ben de çalışacağım deyip onun diğer koluna da bir tanıdığınız koyduğunuzu düşünürseniz bu sefer sadece zorlanan kişi siz olacaksınız ve işiniz büyümektense çok daha yavaşlayacak ve bir noktada durup çökecektir. 그래서 여러분 진짜로 이 계보도가 정말 중요한 건데 사람 아무나 막 이렇게 아무 데나 가입시키면 절대 안 되거든요. Kol haritası bu işi yaptığınızda aslında en önemli sermayeyken ilk baştan itibaren bu hani kol haritasını oluştururken gelişi güzel davranamazsınız. 근데 스폰서한테 상담받아야 되는데 스폰서. 나보다 먼저 가입했다고 스폰서 아니에요, 절대로. 이 시스템에 참석하시는 분들이 스폰서예요. Bu yüzden her üye yapıldığında ve kol haritası oluşturulduğu durumda sürekli sponsorlarla danışmanlık içerisinde hani bu süreci tamamlamanız gerekiyor. Tabii ki sponsor denilen kişi sadece sizden önce üye olduğu için sponsor değildir. Sponsor denen kişi sistemin içerisinde olan bu işi yapan biridir. 자기가 먼저 가입했다고 그냥 막 막 가르쳐 줄 거 많다고 막 얘기하시는 분들이 많은데, 그런 분들이 줌 미팅에 들어오냐, 뭐 세미나에 오냐, 그런 분들도 아니에요. 그런 분들한테 물어보시는 것보다는 그 위에 있는 스폰서 또 있잖아요. 그런 분들한테 물어보세요. 그런 분들 중에서 이런 줌도 들어오고, 뭐 센터도 나오시고, 세미나도 오시는 분들, 그런 분들한테 물어보시는 거예요. Tabii ki bazı kişiler sayesinde üye olduğunuzdan dolayı o kişi sizden önce üye olmuş ve siz üye yapmış olduğu için sizi sponsoru zannedebilir. Ama asıl olay sponsorlukta sistemin içerisinde yer alan Zoom toplantılarına katılan, bu işi sahada aktif bir şekilde yapan, şirketin düzenlediği Success'lerde ve One Day'lerde yerini alan kişi aslında sponsordur ve bu işin temellerini böyle insanlara danışmalısınız. 그래서 아무리 내가 사람이 많다고 하더라도 한 번에 막 사람들 가입시키지 말고요. 처음에는 진짜 그 선택과 집중이 굉장히 중요하기 때문에 한 명 한 명씩 집중하면서 다음 사람을 우리가 이제 생각을 하면서 사업을 했으면 좋겠고요. Bu yüzden bir anda çok hani çok fazla tanıdığı olan biriyseniz ve bu işe başladıysanız gelişi güzel insanları kaydetmeyip her insanı teker teker titizlikle düşünüp nereye yerleştireceğinizi bulmalısınız. 우리가 메인을 누구를 할지를 가장 그 잘 생각하면서 사업을 하셔야 되거든요. Bizler ana hatlarımızın nasıl olacağını titizlikle düşünüp bu işi yapmalıyız. 이렇게 내려가다 보면은 애터미 일을 정말로 찾던 사람들이 나와요. Sizler ancak bu şekilde ilerlediğinizde yani bu doğal olan bir kol buradan bir kol buradan ilerlediğinizde gerçekten hayatında atomi gibi bir işe aramış ve bu iş için sıkı çalışan insanlar da sizin karşınıza çıkıyor. 나왔어요. 삐 진짜 대단한 사람이에요. Diyelim biriyle tanıştınız ve gerçekten bu işi yapabilecek mükemmel biri. 그러면요, 여러분, 이 B를 중심으로 라인을 이제부터 키우는 거예요. Böyle olduğu durumda da artık B odaklı grubu büyütüyorsunuz. 처음에는 B의 인맥으로 이제 가입을 시키겠죠, 사람들을. Tabii ki B'nin diğer kolunda mevcutta sizin yaptığınız üyeler varken onun sağına B'nin tanıdıklarını beraber yerleştiriyorsunuz. 근데 B가 진짜 나랑 이페리얼까지 갈 수 있는 그런 대단한 리더예요. 그러면은 내 인맥을 가입시켜줘도 상관없어요.
Zaman geçtikçe gerçekten beynin sizle bu yolda ilerleyebilecek çok iyi bir lider olduğunu ve sizlerle İmperial'e gidebilecek güçte ve güvende olduğunu hissettiğinizde tabii ki beynin sağ koluna da sizin kendi tanıdıklarınızı ekleyebilirsiniz. 우리가 이제 B를 중심으로 내 왼쪽은 라인을 키우는 거죠. Böyle olduğu durumda da B merkezli sol kolunuzu aslında büyütüyor olursunuz. 근데 예를 들어가지고 A가 내 아들이었어요. 근데 내 아들 돈 만들어 주려고 계속 막 이쪽에다 사람 넣고 막 그랬어요. 그러면은 이 B는 나중에 실망해서 떠나요. Ama diyelim A kişisini düşünün. A kişi sizin oğlunuzdu ve oğlunuzun da para kazanması için oğlunuzun sağ tarafına kendisi çalışmadığı halde sürekli birilerini eklediniz. Böyle olduğu durumda altta bulunan B kendisinin haksız bir durumda olduğunu düşünecek ve hayal kırıklığına uğrayacaktır. 이 B가 이렇게 하는 거에 대해서 불만이 생기겠죠. 이거를 당연히 알 수밖에 없어요, 구조상. Tabii ki oluşum gereği böyle bir şeyden habersiz olması gibi bir ihtimal yok. İlla ki bundan haberi olacaktır ve kendisi çalıştığı halde durumunu karşılaştıracak. Üstelik çalışmadığı halde durumunu görecektir ve bununla ilgili hayal kırıklığı yaşayacaktır. 이게 되게 웃긴 게 뭐냐면은 어, 이 가족 중에서 한 명이라도 임페리얼이 한 명이 나오잖아요. 그러면은 진짜 대단한 성공이거든요. 사실 말해줘, 오빠. 가족 중에 한 명이라도 임페리얼이 나오면 정말 대단한 성공인 거예요. Tabii ki bir kolda bile bir tane imperyal olması oldukça mükemmel bir başarı demek. 이거 애텀이 임페리얼 되는 거 쉬운 사업 아니에요. Tabii ki Atomi'de imperyal olmak kolay bir iş değil. 근데 욕심이 많은 사람들이 꼭 이런 식으로 여러 라인을 펼치면서 키우는데 그거 돈 안 돼요. Ama tabii ki bazı insanlar bilmediğinden veya hırsına kapılarak bu şekilde yanlış hatlar oluşturabiliyor. Ama sonuç olarak uzun vadede bu size para kazandırmaz. 그냥 한 코드 잘 키우는 게요. 가장 빠르게 성공하는 방법이에요. Sadece bir kolu yani oluşan biraz önce gösterdiği soldan bir kol, sağdan bir kolu belirleyerek oradan büyümek size çok daha hızlı başarı getirir. 또 이런 분들도 있더라고요. 뭐냐면은 내가 여기 하고 우리 와이프가 뭐 여기 D라는 아이디로 가입을 해가지고 엄마 아이디 엄마가 이제 D로 가입을 해가지고 내 와이프가 이 D로 라인을 키워요. 그래서 내가 이렇게 한 줄, 이렇게 한 줄 하고 이 D를 중심으로 또 한 줄 해서 총 세 줄 하는 사람들이 또 있더라고요. 근데 이렇게 해도 안 되죠. Tabii ki diğer bir örnekte diyelim siz üye oldunuz. Daha sonrasında siz sol kolunuzu ve sağ kolunuzu oluşturuyorsunuz. Ama sağ tarafta şu canın işaretlediği yere de annesinin ismiyle eşini üye yapanlar da var. Annesinin ismiyle eşi üye olup da tabii buradaki diğer kolu da eşinin yaptığı durumda var. Yani toplamda yine 3 kol yapılmış oluyor. Bu da kesinlikle yapılmaması gereken bir durum. 이렇게 하시는 분들 특징이 뭐냐면은 애터미가 돈이 안 되잖아요. 그렇기 때문에 빠르게 돈이 되기 위해서 이렇게 하시는 분들이 좀 있더라고요. Bunun yapılmasının sebebi atomiye başladığınızda para kazanmanız için gereken bir süre var. Ama insanlar bu süreyi beklemeyip hızlı bir şekilde para kazanmak için bu yöntemi uyguluyor. 두 줄도 어려운데 세 줄 한다고요? 이거 정말 쉽지가 않아요. İki kol yapmak bile oldukça zorken üç kolun yapılması çok kolay bir şey değil. 그래서요, 부부라도 한 코드만 제대로 키워도 정말 크게 성공할 수 있으니까, 그냥 한 코드 열심히 키우는 거를 전 추천드리고요. Bu yüzden ilk yani karı koca bile bu işi yapıyor olsanız ayrı ayrı birer kola odaklandığınızda hızlıca büyütebileceğiniz, bu işi hızlıca büyütebileceğiniz için yani çalışmayan kişiye odaklanmamak gerekiyor. 공모도는요, 빠르게 이렇게 가입시키고 막 그리는 게 아니고요, 정확하게 그려야 돼요. Bu kol haritası sadece gelişigüzel birilerinin üye yaptığınız öylesine oluşturulan bir harita değil. Oldukça titizlikle hareket etmelisiniz. 정확하게 한다는 게 무슨 말인지 아시겠죠? Hoppa taşı bari coppa soyu anlıyor. 정확하게 한다는 게 무슨 말인지 아시겠죠? Bunu titizlikle ve keskin yapmak ne demek biliyor musunuz? 빠르게 만들면요, 단기적으로는 당장에는 뭔가 되게 잘 돼 보이는 것 같아요. 근데요, 빠르게 그리다가 실수하실 수 있거든요. 그러면은 장기적으로 보면은 절대 좋지가 않아요. Tabii ki gelişigüzel hızlı bir şekilde oluşturduğunuz kol haritası size kısa vadede para kazandıran mükemmel bir kol haritası gibi gözükebilir. Ancak uzun vadede aslında yavaş yavaş işlevselliğini yitiren ve size herhangi bir yarar olmayan bir kola da dönüşebilir. 지금 이 안에서도 여기 줌 미팅 안에서도 실수하신 분들이 분명히 계실 거예요.
Tabii ki bu toplantıda da yine bu kol haritasında hata yapmış insanlar illaki olacaktır. 저도 처음에 실수 많이 했어요. Ben de ilk başlarda çok hata yaptım. 근데 이게 또 사실은 또 배우면서 이렇게 실수하면서 또 배우고 하는 거잖아요. Yani bize hata yapsak da öğrenmeye devam ediyoruz. 근데 이제 그런 분들이 있어요. 나는 죽어도 내 아들 두 줄 키우겠다. 내 엄마 두 줄 키우겠다. 이런 분들이 있거든요. Tabii ki bunun hata olduğu ne kadar söylense de yine de ne olursa olsun ben oğlumun da sağını solunu büyüteceğim, annemin de sağını solunu büyüteceğim diye söyleyen insanlar var. 그런 사람들은요, 여러분, 어차피 내가 얘기해도요, 안 바뀌어요. Tabii ki böyle düşünen kişilere ne kadar temelleri anlatırsanız anlatın düşünceleri değişmeyecektir. 자, 예를 들어서 요 A가 그런 사람이에요. 막 계속 이렇게 막 키워요. 그런 사람들은 어차피 얘기해도 안 바뀌니까 그냥 얘기하지 마세요. 여러분 아들, 딸한테 계속 뭐 이렇게 ha지 말라고 하면은 걔네가 바뀌나요? 그리고 여러분도 뭐 누가 이렇게 뭐 바꾸라고 하면 여러분 바뀌나요? 사람은요 절대 안 바뀌어요. Yani diyelim yine buradaki ben kişisi iyi olmuş ve yine A'daki kişi yani çalışmayan diyelim oğlunu ya da akrabasını büyüten biri. Bu kişiye gidip sürekli hata yaptığını söylerseniz değişmeyecektir. Kendi çocuklarınıza bile hata yaptığını yapmaması gerektiğini söylediğiniz halde değişmezler. Siz de birinin lafını dinleyip de değişmezsiniz. 나도 날 못 바꿨는데 어떻게 남들이 날 바꿔요? Daha ben kendi çocuklarımı değiştiremezken huylarını nasıl başkasını değiştirebilirim? 이 A가 그런 식으로 계속 행동하면요 그냥 내비두시고 그냥 계속해서 사람 가입시키면서 리더 찾는 거예요. Demin burada eğer hani böyle yapan bir hata yapan biri varsa onu sadece kendi hata yapmasıyla bırakıp sizler ekibinizin büyümesi için üye yapmaya devam edin. 우리는 메인 쭉 내리면서 좋은 사람을 찾는 거예요. Bizler ana koldan sürekli ilerleyerek iyi insanın çıkması için çalışmalıyız. 그래서 내 메인 라인은 계속 바뀔 수 있어요. Tabii ki ana kolunuzda sürekli olarak değişebilir. 왜냐면은 어떤 리더가 나올지 mo르니까. Çünkü hangi yani ne zaman nasıl bir liderin çıkacağını bilemezsiniz. 그렇기 때문에 우리는 이 뎁스를 계속해서 내려야 돼요. Bu yüzden sürekli olarak aslında bir incelenmeli ve bu hani kollar tekrar çizilmeli. 근데 중요한 거는 내가 직급을 가야 되는 사람이면은 나랑 같이 갈 리더의 양쪽 줄을 메인 리더로서 어떻게 해서든 키워주려고 노력을 하면서 가는 거죠. Ve en önemli şey de eğer ben giden biriysem ve benimle birlikte kariyere giden biri varsa ben de onu büyütmek için o kişinin sağ ve sol kolunu da aslında ana hat olarak belirleyip onu da büyütmem gerekiyor. Bu da bir gerçek. 그런 분들이 있어요. 야, 너 가입하면은 내가 너 이쪽 오른쪽 줄 내가 도와줄게. 너는 왼쪽 줄만 해. 이러신 분들이 있거든요. Tabii ki bazı kişiler de hani ilk başta insanları ikna ederken ben seni üye yaptıktan sonra senin bir kolunu ben yapacağım, diğer kolunu senin yapman yeterli tarzında konuşanlar da var. 스폰서 입장에서도 내가 어쨌든 한 줄이잖아요. 그래서 나의 한 줄을 도와주면은 네가 나머지 왼쪽 줄을 해라. 뭐 이런 분들이 있는데 처음에는 이게 성장이 빨리 보일 수도 있어요. Tabii ki sponsor açısından yeni birini üye yapmışsınız. Zaten sizin mevcutta yapmanız gereken bir kol var. O koldan hala devam edip diğer kişiyi de sen bir kolunu yap diyebilirsiniz ve bu size başta çok hızlı bir şekilde başarı getiriyor gibi gözükebilir. 줄만 도와준대요. 자기가 알아서 하겠대요. 그래서 내가 왼쪽 줄을 막 키웠어요. 근데 처음에는 왼쪽 줄이 작은 줄 알았는데 점점 커졌어요. 리더가 나와서. 그러면 나중에 이 오른쪽 줄 작아졌어요. 스폰서한테 책임져 달라고 하는데 스폰서는 이미 내 쪽 줄이 커져 있어요. 그래서 자기는 스폰서는 소실적만 해요. 그럼 여러분 갈등이 생기겠어요? 안 생기겠어요? Yani diyelim siz birini üye yaptınız ve o kişiye sen sol ekibini büyüt ve daha ben senin sağ ekibini büyüteceğim dediniz. O kişi de çok sıkı çalışarak sol ekibini büyüttü. Şimdi düşününce o kişi sizin mevcutta bir kolunuzda yer alıyor ve o kişinin bir kolu büyütmesiyle zaten sizin bir kolunuz güçlenmiş olacak. Bu durumda siz o kişinin sağ kolunu büyütmeye değil de kendi zayıf kolunuzu büyütmeye odaklanacaksınız. Ama sizin söz verdiğiniz kişi açısından da onun bir kolunu güçlendirmeyi vaat ettiniz ve bu vaat gerçekleşmiyor. Böyle olduğu durumda tartışmalar çıkar mı çıkmaz mı? 순간부터 나랑 이제 스폰서는 완전히 그냥 원수가 되는 거예요. Böyle olduğu durumda zaten aradaki iletişim yani sponsor arasındaki iletişim tamamen bitmiş oluyor. 애터미는요, 여러분 두 줄 하시는 거예요, 두 줄. Atomide ne olursa olsun iki kol yapmalısınız.
나의 두 줄. 두 줄을 정확하게 haşinin 거예요. Aa, iki kolum belirlemeli ve bununla kesinlikle kendiniz devam ettirmelisiniz. 한 줄 해주고 내가 한 줄 해주고 그런 거 없어요. Sponsor bir kolu yapsın, ben bir kolu yapayım böyle bir şey yok. 내가 두 줄을 완전하게 바이너리로서 사람을 가입시키면서 메인 라인을 잡고 내려가시는 분들이 임페리얼을 제일 빨리 가실 수 있어요. Bu işe başlayan, bu işin iki koldan ilerlediğini bilen, iki kolunu büyütmeye çalışan, bu iki kolda da ana hatlar oluşturarak beraber ilerlediği kişileri bulan kişiler ancak Imperial'e gidebilirler. 내가 훅쭉 줄만 한다. 그러면은 오토세이즈는 빠르게 될 수도 있어요. 근데요, 임페리얼 절대 못 가요. 빠르게. Hı. Ben sadece bir kolumu yapacağım, diğer kolumu sponsor yapsın. Sonuçta onun için de yararlı diye düşünen kişiler çok şansı yaver giderse belki Otosales olabilirler ama daha sonrası kesinlikle gerçekleşip Imperial olamaz. 그러면은 훅쭉 줄에서 대단한 리더가 나와서 성장이 되게 빨리 보이거든요. Tabii ki sizin bir kolunuzda çok iyi bir lider çıktığı durumda bir kolunuzun hızı çok fazla artmış olabilir. 여기 내 왼쪽에 A가 뭐 어마어마한 리더가 들어가지고 막 라인을 키웠다고 생각을 해볼게요. Yani sol kolunuza A denen bir girdiğini ve bu kişinin mükemmel bir lider olduğunu ve sizin sol kolunuzun birden çok büyüdüğünü düşünün. 그럼 여러분 같은 경우에 당연히 소실적을 많이 하겠죠. Tabii ki sizin açınızdan da o zaman güçlü kolunuzu değil de zayıf kolunuzu güçlendirmek için uğraşacaksınız. 근데 여러분, 어, 내가 두 줄을 하라고 그랬잖아요. 두 줄을 제가. Ama ben biraz önce size iki kol yapması gerektiğini söylemiştim. A가 나왔다고 이쪽 사업에 아예 신경을 끄고 너 알아서 해라 이제 하는 게 아니고요. 계속해서 신경은 써줘야 돼요. Ama sizin sol kolunuzda A gibi mükemmel bir insan çıktıktan sonra sol kolunuzla iletişimi kesip sen zaten iyi yapıyorsun, kendin yapmaya devam et deyip orayı bırakamazsınız. Orada sürekli yönetmeli ve iletişimi kesmemelisiniz. 이게 안 되면은 내가 직급을 가야 되는데 대실적인 줄 알았어 여기가. 근데 대실적이 아니야. 날 안 도와주거든. 내가 직급 갈 때. 못 가게 가는 거를 안 도와줘. Hı. Diyelim sizlerin hani bu işi yaparken bir kolunuzda güçlü bir takım oluştu. Bu yüzden sizler de sadece sağ tarafınızla ilgilendiniz. Ama böyle bir kolunuz çok güçlü gibi hissedebilirsiniz. Ama yönetimin olmadığı bir taraf olduğu için o güçlü kol. Sizler kariyere gittiğinde size ayak uydurmayacak, planına sizlerle beraber plan yapmayacaktır. Yani bir kolunuz vardır ama sizde kariyere giden kimse yoktur. 왜냐면은 A 입장에서는 위에 사람들이 위에 있는 내가 아무것도 도움을 안 줬다고 생각을 하니까 열받는 거야. 그래서 이 사람이 막 로얄을 간다는데 뭐 크라우즈 간다는데 전혀 안 도와줘. A kişisi açısından kendisi çok sıkı çalışan biriyken sponsorlarından destek görmüyordur. Bu yüzden sponsoru ister Royal'e gitsin ister Crown'a gitsin fark etmez. O kişiyle beraber meydan okumayacaktır ve o kişiyle beraber plan yapmayacaktır. 그래서 우리는요, 아무리 내 라인이 한쪽 라인이 크더라도 100%내 소실적만 하는 게 아니고 뭐 20대 80, 뭐 10대 90 이런 식으로 신경을 쓰면서 우리가 후원을 해야 된다는 거예요. Bu yüzden bizim yapmamız gereken şey bir kol güçlü olduğu durumda o kolu tamamen yönetmemek değil, sadece zayıf kolla uğraşmak değil. Bu sefer enerjimizi paylaştırmamız gerekiyor. Yönetimin %20'si güçlü kolda olurken %80'inin zayıf kolda olduğu ya da %10'unun güçlü kolda olurken %90'ının zayıf kolda olduğu bir dengeleme sistemi oluşturmalıyız. 후원이 있는데 후원의 종류에는 포지션이 있는 게 아니에요. 다시 말해줘, 오빠. 자, 우리가 파트너를 do와주는 게 방법이 여러 가지가 있죠. 근데 포인트만 도와주는 게 후원이라고 생각하시는 분들이 있는데 절대 그렇지가 않아요. Tabii ki bir sponsor açısından partneri desteklemek için oldukça farklı yöntemler var. Çoğu insan PV'nin en önemli destek olduğunu düşünür ama kesinlikle değil. 포인트만 후원이라고 생각하시는 분들은 진짜 이거는 단기적으로만 그냥 장사로 생각을 하시는 것 같아요. 그러시면 안 되고 결국에는 우리가 네트워크 교육 사업이거든요. Hı. 결국에는 포인트만 원해서는 단기적으로 그냥 수익만 얻는 구조다라고 생각하시면 될 것 같고요.
Genellikle PV'yi yapılması gereken en önemli destek olarak düşünüp bunu kesinlikle sponsordan talep eden kişiler genelde kısa vadede bunu düşünen, uzun vadede büyümeyi ve sağlam bir grup oluşturmayı düşünmeyen kişilerdir. Bizim işimiz bir network işi ve network'te en önemli olan şey eğitimdir. Ancak eğitim alan gruplar uzun vadede büyürler. 자, 내 입장에서는 당연히 소실적인 포인트를 후원도 하고 그런 식으로 해서 나도 수당을 받고 당연히 그럴 수밖에 없는 거예요. 바이너리가 그런 거예요. Tabii ki benim açımdan da bir zayıf kolum varsa, bir güçlü kolum varsa zayıf koldan puan desteğini yaparak komisyon almaya çalışırım. Binary ancak böyle işler. Başka hiçbir seçenek yok. 그래도 내 대실적이라고 생각한 데서 직급 부분을 나랑 같이 한다. 그러면은 포인트 후원도 당연히 도와줘야겠죠. Tabii ki güçlü bir kolunuz varsa ve sizlerle beraber meydan okuyorsa tabii ki o kişi o tarafa da bir puan desteği vermelisiniz. 두 번째는 가장 중요한 게 뭐냐면은 교육이에요, 교육. Ama önemli olan en önemli olan destek eğitimdir. 뭐 대실적에서도 나한테 도움이 필요할 수도 있어요. 그럼 내가 여기 있는 파트너 교육시켜주고 도와주고 이것도 후원이에요. Tabii ki sizin güçlü bir kolunuz olsa da oradaki kişilerin de eğitime, bilmedikleri şeylere karşı bir hani bilgi almaya ihtiyaçları olabilir. İşte o zaman da o tarafa eğitmelisiniz. 그리고 뭐 제품을 또 이렇게 체험을 시켜주고 뭐 줄 수도 있고 프로모션을 할 수도 있고 뭐 여러 가지 방법이 있겠죠? Tabii ki o diğer bir destek ise ürünleri hediye olarak verebilir, promosyon oluşturabilirsiniz. Bu da tabii ki farklı, her kişiden kişiye farklı tarzlarda gerçekleşir. 그리고 현장에서도 지원해 주시는 거죠. 적극적으로 하시는 분들이 있으면은 절대적으로 현장에 가셔가지고 계속 도와주셔야 돼요, 사실. Ve daha sonrasında saha eğer tabii ki bu işi yapan sahada çalışan kişiler varsa sizlerin de gidip o kişiye sahada yardım ettiği, aktif olarak beraber hareket ettiğiniz durumlarda oluşturmalısınız. 이게 현장 후원이 안 되면은 결국에는 그 사람이 막 열심히 하려다가 이건 그냥 나 안 할래 하고 포기하세요. Eğer tabii ki sahada sıkı çalışan biri varsa ve onu tek başına bırakıyorsanız o zaman bir süreye kadar çalışır sonra ben yapmayacağım deyip bırakır. 우리 일은 뭐냐면은 계속해서 이 사람이 이 일에 열정을 가지고 일을 할 수 있도록 처음에는 우리가 계속 도와줘야 돼요. Bizim işimiz aslında bizle beraber çalışmak isteyen biri varsa onun tutkusunun her gün dinç kalması ve sürekli bize çalışmaya devam etmesi için yardım etmek bizim asıl işlevimiz. 근데 이 역할을 못 하시는 분들이 결국에는 내가 진짜 좋은 리더를 데리고 왔는데도 못 키워가지고 그냥 버리는 거예요. Tabii ki bu işlevi yerine getiremeyen kişiler iyi liderlerle tanışıyor bile, yani iyi insanlarla tanışıyor bile olsalar bu işlevi olmadıklarından dolayı o insanlarla çalışamazlar. 그래서 여러분 제가 일단은 오늘 좀 계보도랑 마케팅 플랜 조금 설명을 드렸거든요. Bugün sizlere kazanç planında bilmediğiniz birkaç nokta hakkında ve kol haritasındaki önemli püf noktalar hakkında eğitim verdim. 되게 이게 중요한 거잖아요. 그쵸? 여러분 들어보니까 중요한 거라고 이제 생각이 드시나요? Bunlar gerçekten çok önemli ve ince ayrıntılar. Umarım sizler düşündüğünüzde de böyle ince detaylardır, öyle değil mi? 초보 사업자분들은 반드시 새로운 사람 가입시킬 때 반드시 누군가 스폰서한테 상담 받으세요. Yani bu yüzden bu işi nasıl yapıyorsanız yapıyor olursanız olun yeni biriyle tanıştığınızda onu üye yapmak için sponsorla iletişim halinde olmalısınız. 제가 제 동생이랑 처음에 사업을 시작했을 때 제가 제 동생을 가입을 시켜놨단 말이에요. 근데 제 동생이 그때 사업을 안 했어요. Ben de ilk bu işe başladığımda benim kardeşimi üye yaptım ama tabii kardeşim üye yapar yapmaz kardeşim bu işi yapmadı. 근데요, 제가 제 동생 두 줄 절대 안 키웠단 말이에요. Ama ben de kardeşim bu işi yapmıyor deyip kardeşim diye onu sağ ve sol kolunu büyütmedim. 제가 한쪽 줄만 계속 키웠단 말이에요, 제 동생의. Ben sadece onun bir kolundan ilerledim. Hem kendi bir kolumdan hem de onun bir kolundan ilerlemiş oluyorum. 근데 제가 만약에 그때 두 줄 만약에 키웠잖아요. 그러면 어떻게 되냐면요. 제 동생은 당연히 돈이 나오는 게 당연하다고 생각을 하고, 오빠, 나한테 사람 더 넣어줘, 포인트 넣어줘. 아마 그걸 당연하게 생각하고 애터미 사업을 그렇게 생각을 했을 거예요. Ama ben kardeşim de para kazansın hem de benim de hızlı bir oluşumum olsun diye kardeşimin sağına ve sol koluna birilerini yapsaydım tabii ki kardeşimin para kazanması çok doğal bir şekilde gerçekleşecekti ve sanki bunun doğal olması diye zaten olması gereken bir durum olduğunu düşünüp bana abi şuraya da üye gir, şuradan da puan gir deyip sürekli taleplerde bulunacaktı. 오히려 나한테 그럴 거예요. 왜 돈 더 많이 안 들어와? 왜 사람 더 가입 안 시켜주는가? 이런 불만을 가졌을 거예요. 근데 저는 절대 그렇게 안 했어요. 그래서.
Zaman geçtikçe aslında zaten bu olayların yani para kazanmasının altına birilerinin eklenmesinin zaten olması gereken bir durum olarak düşünecek. Neden daha fazla kişi eklenmediğini, neden daha fazla para kazanmadığını sorgulayacaktı. Bu böyle eğer yapsaydım böyle gerçekleşecekti ama ben bunları yapmadım. 그리고 제가 동생이 일도 안 하는데 그 소실적에다 동생 소실적에다 사람 넣어놓으면 그 소실적에 있는 사람들 제가 그 포인트도 후원해줘야 되고 그 제품도 후원해줘야 되고 막 그런 것도 그런 일이 있을 수 있는데 제 동생만 그냥 행복하게 제가 만들어 주는 거예요. Tabii ki sadece burada hani kardeşimle olan ilişki değil, kardeşimin ben sağına soluna yaptığım üyelerde belki zayıf kolda gerçekten çok sıkı çalışan biri olacaktı ama konumundan gereği herhangi bir destek alamayacaktı. O kişiler de orada kendileri zarara uğrayacaktı. Yani ben sadece bu kadar çabalamaya rağmen sadece kardeşimi mutlu etmiş olacaktım. 그래서 아무튼 간에 여러분 어, 좀 신중하게 사람 가입시키고 절대로 사업 안 하는 사람 두 줄 절대 키우지 마세요. Bu yüzden sizler yani aktif olarak sizlerle beraber çalışan insanları büyütmeye odaklanıp iş yapmayan bir insanın sağını ve solunu kesinlikle desteklemeyin. 저는 요즘 최근에 저한테 이제 사업 어, 하시는 분인데 본인이 좀 줄이 이상한 데 달려 있다라고 이제 저한테 연락하시는 분들이 계시거든요. Yani son zamanlarda kendileri gerçekten çok sıkı çalıştığı halde kolda hatalar olduğundan dolayı işlerinin iyi gitmediğini söyleyip bana şikayette bulunan kişiler var. 저는 이제 그런 분들한테 뭐라고 얘기하냐면은 어 그냥 이 애터미 회원 탈퇴되는 그 기간 있죠, 규정 있죠. 그거 지키시고 그냥 탈퇴하시고 다시 시작하시라고 얘기를 해요, 저는. Böyle olduğu durumda söylediğim tek şey Atomi'de tabii ki sizin ID'nizin silinmesi için yasal olan kurallar var. Bir yıl ya da açık alışveriş yapmadan bekleyin. ID'niz silindikten sonra tekrardan başlayın diyorum. 저는 진짜로 라인 이상하시는 분들한테 제가 막 거기도 뭐 충분히 좋은 라인이니까 이렇게 사업하라고 얘기 안 해요, 여러분. 그런 라인 분들은 또 본인이 어떤 라인인지 또 안단 말이에요. 그래서 아무튼 여러분, 절대로 내 파트너분들을 그렇게 이 애터미를 정말 행복하게 만들어야 되는데 처음부터 그렇게 불행하게 만들도록 그렇게 라인을 만들지 마세요. Tabii ki yani kendilerinin yanlış bir kol haritasında bulunan biri olduğunda ne kadar iyi bir kol haritasında bir grupta olursa olsun onlara sabredip beklemelerini söylemiyorum. Çünkü o kişi de nasıl bir grupta yer aldığını, nasıl kol haritasında farklılıklar olduğunu biliyor. Bu yüzden aslında ana amaç partnerlerinizi mutlu etmek ve partnerlerinizle uzun yıllar boyunca çalışacak bir ortam sağlamak. Başından itibaren onların çalıştığında huzursuz veya haksızlık hissettiği bir ortam oluşturursanız bu uzun zaman zaten gitmezdi ve böyle oluyor. 처음에는 개보도가 너무 그냥 그냥 시키면 되는 거 아니야라는 생각으로 막 하시는데 시간이 지나면 지날수록 이 개보도가 꼬이면은 직급 올라가는 게 진짜 어려워요. Tabii ki kol haritası ilk başlarda yeni bir insanla tanıştım. Onu üye yapmam gerekiyor deyip yaptığınız gibi bir şey gibi gözükebilir. Ama zaman geçip de olaylar ilerledikçe sizlerin aslında meydan okumalar yaptığında da kariyerlere gitmeye çalıştığında da her yaptığınız bir işlemin sizin önünüzde bir kolaylaştırıcı ya da bir engel olduğu durumlar ortaya çıkıyor olacak. 하루 스타까지는 그냥 올라갈 수 있거든요. 근데 로얄 부턴 있잖아요. 이 개보도 꼬이면은 못 올라가요. 다시 말해줘. 샤론 스타까지는 그냥 올라갈 수 있어요. 근데 로얄부터는 개보도 꼬이면 절대 못 올라가요. 쉽지가 않아요. Tabii ki sizler Sharon veya bir üstüne kadar böyle belki de hatalar olduğu halde şansınız yaver giderse gidebilirsiniz. Ama Royal'den itibaren kol haritasının nasıl olduğu oldukça göze gözüküyor ve bu da ilerlemeye bağlı oluyor. Aslında kol haritasının tamamen ilerlemeye bağlı bir unsur haline geliyor. 아무튼 여러분 모두 지금 여기 계신 분들 사업자잖아요. 우리 진짜 인생을 애터미로 바꾸려고 우리가 하는 거잖아요. Burada bulunan herkes bu işi yapan bir girişimci ve hayatını değiştirmek için bu işi yapan insanlar. 그쵸? 우리 모두 성공해야 되잖아요. Buradaki herkes başarılı olmalı, değil mi? 자, 나 성공하고 싶다. 손 한번 들어볼까요? Ben başarılı olmak istiyorum diyen kişiler el kaldırsınlar. 여러분, 우리 다 지금 성공하려고 모인 거죠, 그쵸? Bizler hepimiz başarılı olmak için toplandık, değil mi? 그쵸, 여러분? Evet, 라고 yapalım. 음. 자, 진짜로 여러분, 우리 성공할 수 있어요, 애터미로.
Biz Atomi sayesinde gerçekten başarılı olabiliriz. 저희 가족이 그랬고, 저도 그랬고, 다 모두 제가 아시는 분들이 정말 평범한 사람들이었는데 애터미로 성공했어요. Benim ailem de öyle, çevremde tanıdığım kişiler de öyle. Gerçekten çok normal insanlarken, hayalleri varken başarılı oldular. 진짜 내가 가난했는데 부자가 될 수 있는 거, 내 가족이 진짜로 잘 살 수 있는 거, 애터미밖에 없어요. Siz eğer fakirseniz, maddi durumunuz yoksa, buna rağmen bu şartlarda başarılı olabileceğiniz, ailenizin tamamını zengin yapabileceğiniz bir iş varsa bu da sizin için Atomi'den başka bir şey değildir. 신을 가지고 일을 하세요, 여러분. 진짜 가능한 일이니까요. Bu gerçekten bu kadar güçlü bir işken yapmanız gereken sadece bu işe gerçekten güvenip bu işi yapmak. 진짜 열심히 했어요. 진짜 나 2년, 3년 정말 열심히 했는데 성공 못했어. 그럼 저 찾아오세요. O 2-3 yıl gerçekten çok sıkı çalışıp bu işi yaptınız ve başarılı olamadınız. O zaman kesinlikle beni bulun. 제가 모든 걸 보상해 드릴게요. O zaman bütün her şeyi ben, yani bütün şeyin sorumluluğunu ben alacağım. 네, 여러분, 그래서요, 애터미 확신을 가지고 열심히 일을 하시면은 그 대가를 다 받을 수 있는 그런 일이니까요. 진짜 열심히 하셔서 인생을 바꿨으면 좋겠습니다. Bu işi siz yapmaya devam ettiğinizde gerçekten sizin hayatınızı tamamen değiştirip şartları tamamen farklılaştırabilecek kadar güçlü bir iş olduğundan dolayı sizlerin de bu işe asılıp iyi bir şekilde yapmanızı umuyorum. 네, 그래서 오늘 강의는 여기까지 하고 이제 감사하고요. 우리 마지막으로 사진 찍고 끝낼게요. Diyeceklerim buraya kadardı. Son olarak fotoğraf çekinip toplantıyı bitirebiliriz. 뽀뽀, 뽀뽀다만. Poz 자, 하디, zamanı. 하디, 하디, 하디. 자, 빨리 카메라 킬 수 있는 사람 빨리 켜주세요. Kamerasını açabilenler açsınlar. 심디 체키오르, 심디 체키오르. 잠깐만요. 네, 다 찍었습니다. 고생하셨어요. Teşekkür ederiz. Zahmet ettiniz. 쭉 되셨길래 고생했어, 아리나. Anya, pa, 잘 자. İyi 안녕. akşamlar. 약시암나.